Pada tahun 2023, sebuah misi luar angkasa yang ambisius diluncurkan oleh agensi antariksa terkemuka dengan tujuan untuk mengeksplorasi galaksi terdekat, Andromeda. Tim peneliti terdiri dari para ahli astronomi, fisika, dan teknologi canggih. Setelah perjalanan yang panjang, mereka mencapai jarak yang belum pernah tercapai sebelumnya. Saat mereka mendekati Andromeda, pesawat luar angkasa mereka mendeteksi sinyal radio yang sangat kuat dan tak biasa. Sinyal ini memiliki pola matematis yang kompleks, jauh berbeda dari gangguan elektromagnetik biasa yang pernah mereka temui sebelumnya. Tim peneliti pun bingung, namun tidak menyerah. Mereka berusaha mencari tahu asal sinyal tersebut. Penghitungan lebih lanjut mengungkapkan bahwa sinyal ini berasal dari sebuah bintang neutron yang sangat besar dan padat, yang tampaknya mengirimkan pesan yang diarahkan kepada peradaban lain di angkasa. Seiring waktu, tim peneliti berhasil menerjemahkan pesan tersebut. Sinyal radio tersebut adalah rangkaian kode biner yang mengandung instruksi untuk mengkonstruksi perangkat interstelar yang dapat berfungsi sebagai gerbang ruang waktu. Ketika kabar ini menyebar ke bumi, dunia menjadi gempar. Teknologi ini dapat membuka jalan bagi eksplorasi antariksa yang tak terbatas, tetapi juga menimbulkan pertanyaan tentang etika dan bahaya yang mungkin terkait dengan berinteraksi dengan peradaban alien. Sementara itu, komunitas ilmiah dunia mulai memperdebatkan apakah harus memanfaatkan teknologi ini atau tidak. Beberapa khawatir tentang potensi risiko dan dampak yang tidak diketahui bagi umat manusia. Cerita ini menjadi pusat perhatian dunia, dan pertanyaan tentang apakah umat manusia harus berani mengejar keinginan untuk menjelajahi angkasa luar semakin mendalam. Akhirnya, sebuah konferensi besar diadakan untuk membahas implikasi teknologi ini bagi peradaban manusia dan potensi interaksi dengan peradaban luar angkasa. Di tengah ketegangan dan pertentangan, penemuan sinyal radio misterius dari luar angkasa telah membuka babak baru dalam eksplorasi antariksa dan memberikan umat manusia pilihan yang tak terduga tentang arah masa depan peradaban mereka. Bagaimanapun, apakah manusia akan memanfaatkan teknologi ini dengan bijaksana atau menghindarinya demi menjaga keselamatan dan integritas peradaban mereka, menjadi persoalan penting yang harus dijawab.